Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Green Tutorium. Pada video kali ini saya akan memberikan tutorial cara mencari sound effect yang sering dipakai oleh para YouTuber. Untuk caranya, kalian langsung saja buka aplikasi Chrome. Kemudian kalian ketikkan myinstance.com. Lalu klik enter. Setelah itu, kita akan diarahkan ke beranda website ini. Lalu klik titik 3 bagian kanan atas dan ubah situs desktop. Kemudian kalian tinggal cari mana yang teman-teman mau edit. Di sini disediakan berbagai macam background yang unik dan lagi viral juga banyak. Jangan lupa untuk di like, komen, dan subscribe ya guys. Dan jangan lupa follow IG saya @ma_hikmah. Oke, langsung saja. Di sini saya akan mencari kategori mana yang saya mau download. Tinggal klik search, kemudian tuliskan mau yang mana. Di sini saya contoh meme. Oke, di sini saya akan mencari dulu background yang saya mau download. Oke, untuk cara mendownloadnya, kalian klik tulisan yang berada di bawah warna tersebut. Kemudian nanti akan diarahkan ke sini, lalu kalian tinggal klik saja download MP3. Download lagi. Dan ya, background ini sudah terdownload. Sekian tutorial dari saya. Jangan lupa di like dulu, subscribe, dan see you next time. Dan kalau teman-teman ada saran, bisa langsung komen di kolom komentar ya. Terima kasih.